Sabina. Naki anko bwakire? Bwakire. Igo nche okoboria bwakire, igo oroche mbotuko? Gose inche tinabwati mang'ana mange nataka komanya gose mbuya kwabokire. Igo ngwatagete mboke taibo? Tari igo aa. Kira, etaibo mwachakire enyomba eye tingochia konyeremereria, kwaigure? Kai egesagane kiamino kere? Nyanchoka asoka mambia timaeti ase agenda gochia. Tomaeti ase agenda. Eh? Timaeti. Nabo more igo mogokora ebinto kenkunyu nkunyu buna abarogi. Chibesa chiane ng'ai chire? Besa kiango. Besa ki ngese nagotebirie echiane? Timaeti inche, timaeti ase chibesa chiago chire. Onye tomaeti ng'o omaete? Gose naye boka omaete ase okobeka Sabina, moibe obosimoni, taibo? Eh, momanye kong'ibera baka chibesa? Akia nkobosi borobwo ntooneti pi, nkerubochi ta tokamoa boke igo. Mokamoa boke igo? Obosi mwasi moisonde emetoriro ene, mboiyo. Nabwo ogoteba mokamoa boke igo? Namobekerete obosinini, tari bonge namoete. Kwamobekerete obosinini, tari bonge kwamoete, taibo? Obosie obwo kwamoete nobwao? Yaya. Yaya. Aye ebinto bi'abande okobwata koenana. Onye ebi'abande gokoenana igo ebiao rende. Mh? Kabe igo, mokire buna abarogi. Sukuru motaeti kobwata kende, bwata chinda chioka. Sabina. Sabina ngokorangeria gwakira? Ee uncle. Ee uncle. Uncle ning'o igaa? Eh? Tiga ngotebie iga. Nong'igwete? Ninkoigwete. Tiga ngotebie iga. Tebia egesagane ekiamino, ngosoka nde iga. Ginkoira nonye chisiringi chiane mia moja hamsini nchiye egoti ime. Onye bosio bwane mborairana. Mh? Nong'igwete? Obosie nkoiranie inde kerubo nkore etari. Emetoriro ere enga? Tari metoriro gaki nagakorende. Naborie emetoriro ere enga? Gese naye gwachiete etinga? Emetoriro ere enga gwachiete? Ene. Ene. Saii obosie mbore nyomba? Mbore obwatigarete. Obosie okorenta emetoriro ere enga? Bori kerubo airete. Gesagane eke. Obosie bwane emetoriro ene nyomba boirane sawa? Chibesa chiane mogambe buna mokogamba moiranie sawa sawa? Eh? Chibesa chirochio tin- tinaebete ango. Chibesa chiane ng'aki nateba? Nyanche korabore. Ng'aki nateba chibesa chikore naki? Chirane. Irenga? Inche timaeti. Mia moja hamsini okoiba naende ogontebia ng'a tomaeti nirenga chire? Aki tari inche Chibesa naebete chiane chikore chibesa ki? chiago. Chibesa chiane chikore ki? Chirane. Obosie bwane bokore ki? Boirane. Gwakwana. Boirane ango. Ne chinde echi mwarentire igaa chikore ki? Eh? Timaeti. Moirane ase mwaruseti. Sawa sawa? Inche timbwati. Ginkonyora ebinto ebi bitato mbirakorekana, nkobang'anyinde, barogie ebisaku ebibe. Pwo!